tak sobie myślimy potem. I tu są te... Burasına zaten gelemeyiz.
Fajnie przy tym jeziorze, nie? Fajnie przy tym jeziorze, mówię. Ja chciałem wrócić do tego leżaka. No. Poczekam. So I love when I have Maltese people because original Maltese people are not. Yeah. Tu się robi problem, dlatego że w pewnym momencie już ją wiesz, śledziłam i ona się kręciła. To już są mocni.
dok jasno presliči našo ime, koji ovdje će ti preprati i nego isto bilo. Ajde, svi ljudi sa se zaprečavaš. A da ti kažem, mislim, skoro do kraj, ja ste jednaka mi je Nie będzie żołnierza. Evde yaparız akşam.
się obudziła. Ojej.